Yun, pumasok na si Uma, Superman. Turtle Indoor Park. Yun. Sarap man. Are you ready? Emmanuel? You ready? Yeah. Oh yeah, we're here. Ayan, no? Maliligo na si Superman. Yeah. Yun! Ayan. Go, go, go. Ayan, ligo ka na. Tagal mo sa bukses mo, Imano. Ha? Ayan. Turtle Wonder Water Park. Indoor water park ito. Ayun, liligo na yung Superman. Go! Ay, ito pala sila, oh. Ayan. Okay, go. Ligo na kay Che. Mag-i-enjoy si Iman ngayon. Swim na si Rowan, no? Ha? Mag-i-slide daw sila, apahan ko sa kwan. Bestie ang mga yan eh. They're bestie. Oh, friends. Oh, Iman! Swim, Iman! Swim! Good boy! Lisa. Yun! Lalabas din sila. Yay! Enjoy swimming! Oh, kaya pala turtle eh. Ayan oh. Swim, Iman! Float! Ayaw maligo ni Madam. Ayan, dumadami na sila. Wala ko ngayon watcher. Yun. Kaya pala turtle eh. May pagong. Turtle Island. Marunong na mag-swimming mga yan. Yun, nakakyat si Superman ha. Ayun, nakakyat din si Rowan. Yun, nakakyat na yung dalawa. Ayos, enjoy sila. Kagdigusan. Dalawang bestie oh.
natira sa kabila. Yan ha. Man. Yan. Parating na yung dalawang mag-best friend. Oh. Si Soporowan at saka si Soporiman. Hi, man. Wow. Lalaro na. Laro ng laro, Iman. Yun. Yun. Ayan, isa yung dalawa. Yun. Best friend. Oh, wait. Come on. You gonna go down. Tayo natin. Yun! Nabasa sila. Basang-basa si Suprema. Play! Yes, coming! Woo-hoo-hoo-hoo-hoo. Masaya mga bata rito. Mag-slide sila. Yay! Go, Rowan, go! Yay! Ayos! Oh, another one! Oh! Ayos ah. May maliit na timbarin din na pupuno dun, oh. Ito rin mga yun, oh. Pag napuno pala yan, natutumba rin. Tignan natin. Doon, tutumba siya. O yan, dami na nila. Enjoy, Supreme. Ayan, nag-enjoy yung dalawa. Mga 2 oras na lang ang ligo. Yun, bababa na naman, oh. Yun! Yun, pang tinali. Hot tub. Nag-enjoy na si Supreman. Masarap dyan sa hot tub. Relaxing katawan.